berasal dari kata Jimberwana yang berarti hamparan hutan atau wana yang luas atau jimbar. Ada mitologi yang berkembang di kalangan masyarakat setempat bahwa hutan luas ini dijaga oleh naga besar. Pet Aye Kabupaten Jembrana diawali dengan sajian garapan tematik berjudul Jimbarwana. Garapan ini terinspirasi dari objek flora dan fauna dari hutan Jimbarwana. Inspirasi ini selanjutnya dikemas menjadi karya kreatif dengan mengkombinasikan gerak tari, kostum karnaval, serta beberapa kreasi inovasi untuk membangun karya estetika yang merepresentasikan semangat Jembrana sebagai bumi mekepung. Musik iringan garapan ini merupakan kolaborasi instrumen jegok, kendang, beduk, jimbe, kendang Bali, serta alat-alat musik lainnya untuk membangun suasana khas Kabupaten Jembrana. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, Jembrana Regency. Jembrana is located in the western region of Bali, often referred by the local as Bali Kau. The name Jembrana originates from the term Jimbarwana, where Jimbar means fast and Wana means forest. This expansive forest is home to rich flora and fauna, and mythologically protected by a giant serpent. This last wilderness is believed to be the origin story of Jembrana Regency.
Dan hadirin, setelah barisan Uper Rengke dan Gebogan, akan kita saksikan bersama barisan tari joget. Tari joget yang merupakan salah satu tari pergaulan rakyat Bali. Biasanya tari ini dipentaskan dalam acara sosial masyarakat seperti acara pernikahan, pada musim sehabis panen, dan hari-hari raya tertentu untuk menghibur masyarakat. Tari joget ini menjadi tari pergaulan masyarakat Bali yang kemudian menjadi tradisi. Namun kali ini Jembrana membawakan tari kreasi pejogetan yang mengambil ciri khas dari tari joget khas Jembrana yang memiliki gerak dan kostum berbeda dari joget-joget lainnya di Bali. Tari kreasi pejogetan ini diiringi dengan ensemble bumbu gebyok, yaitu salah satu gamelan khas Kabupaten Jembrana. Untuk mengiringi tarian joget, gamelan bumbu gebyok dilengkapi dengan beberapa instrumen seperti kendang, kecek, tawa-tawa, suling, reok bambu, serta gong, kelenang, dan klentong. Penggunaan instrumen-instrumen ini dimaksudkan untuk menghasilkan garapan iringan tari yang dinamis dan energik sebagai ciri khas tari joget Jembrana. Excellencies, ladies and gentlemen, for the next Jembrana delegation present the Joget Dance, a traditional social dance from Bali, typically performed at community events such as weddings, post-harvest festivals, and certain holidays. Joget is widely embraced as a dance of interaction and festivity. And in this past year, Jembrana showcased a creative variation of a jogetan choreography which highlights the distinct movements and costume unique to Jembrana's version of joget. This creative piece is accompanied by the Bumbung Gebyok ensemble. This Bumbung Gebyok is a traditional gamelan ensemble originating from Jembrana Regency. To accompany the joget Bumbung dance, several other instruments are added such as kendang, kecek, tawa-tawa, suling, reok bambu, gong, kelenang, and klentong. The arrangement aims to produce a dynamic and energetic musical score that captures the spirit of Jembrana's joget tradition. Dan selanjutnya Kabupaten Jembrana menampilkan kesenian khas daerahnya, yakni kesenian Berko. Berko merupakan kesenian hiburan yang hidup dan berkembang di Tempek Munduk Jati, lingkungan Pancardawa, Kelurahan Pendem, Kecamatan Jembrana, Kabupaten Jembrana. Kesenian ini merupakan hasil perpaduan tatabuhan, tarian, serta kekidungan. Kesenian ini diperkirakan lahir pada tahun 1920-an. Kekhasan dari tari ini terletak pada penyajiannya yang menggunakan tari kebiar condong dan kebiar dang. And following Jembrana contingent present regional folk art from known as Berko. Berko is lively traditional performance that involved in Tempek Munduk Jati in the Pancardawa neighborhood of Pendem Village, Jembrana district. This art combines percussion, music, dance, and kekidungan, Balinese traditional vocal poetry. Originating around the 1920s, the Berko performance uniquely featured kebiar condong and kebiar dang dance. One simple village entertainment after farming or gardening, Berko has now become one of the signature cultural assets of Jembrana Regency. berjudul Jimberwana yang terinspirasi dari objek flora dan fauna dari hutan Jimberwana. Inspirasi ini selanjutnya dikemas menjadi karya kreatif
dengan mengkombinasikan gerak tari, kostum karnaval, serta beberapa kreasi inovasi untuk membangun karya estetika yang merepresentasikan semangat Jembrana sebagai bumi Mekepung. Well, Excellencies, ladies and gentlemen, and now Jembrana is present the thematic performance titled Jimbarwana, inspired by the flora and fauna of the Jimbarwana forest. This presentation uses dance, carnival-style costumes, and creative elements of the craft and aesthetically rich piece that also reflect Jembrana's identity as the land of Mekepung, traditional buffalo races. The musical accompaniment is collaborative composition featuring jago, kendang beduk, jibe, kendang Bali, and other instruments to evoke Jembrana's signature atmosphere.